Nummer 21, Marie Grube. Ilulissat timersortarfiani maanna attavineqqipput isiginnaartunut ilisimatitsissutigilaassavarput Ilulissat timersortarfiata ilaa sarfaarukkami. Aamma nerisassanik assigisaanillu tuniniaasut. Innaallagiaq atugaat aamma qamikkami. Iluarsiiniartoqarpoq utaqqiisaagallartumik maannakkut innaallagissamut attavinikkatta. Tassa muminnermi K-33 sytteneraqqalluni siuaqqavoq, GSS U20 13-eraaqqasoq. Sulilu Ivana L. Petersen GSS U20 målimiittuat arsarluartuarsinnarpoq. Taama Kreutzmann isertitseriaraluarpoq iluatsinnagulu. Qujanartumik inersuarmi sarfaq qaminnginnami. Timersortarfiup ilaani kisianni innaallagiaq maannakkut iluarsiniarneqarpoq innaallagissap aqqutaa. Taamaattumik timersortarfiup ilaani innaallagiaq qamikkaluartoq inersuarmi suli sarfaqarmat unammineq uningani ingerlaannarnikuuvoq. K-33 periarfissarsiorpoq, Aala Bibi Knudsen immikkut paarineqarpoq. Taamaattumik aamma unammisut sinneranit periarfissaq puliniarsarisinnaanissamut periarfissaq annertunerulertoq atorluarlugu Mia pulagaluarpoq, titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq tummarneqarsimammat. Aala Bibi Knudsen isertitsivoq. Uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni. K-33 målinik arfinilinnik maannakkut siuarsimalerpoq. Kisianni malunnarpoq mumereernermi aallartipput tamarmik sukataarusussuseqartupilorujussuullutik. Ilaana. Aamma Pia bakkimut saamerlermut inissinneqarsimavoq. Titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq tummarlugu Parma Kreutzmann isertitseriaraluarmat målip saanni K-33 aatsaannguaq arsamik aallartitsineqarpoq. Uani ajugaasussat bronzennanniussinnaanissaq eqqarsaatigalugu inissisimallualertussaapput, tamarmik finale angusinnaajunnaaraat oqarsinnaavugut. Lee Rasmussen, periarfissarsiorniartoq, tigummineqarmat, K-33 arsamik aallartitsissaaq. Immikkoortumi siullermi K-33 titarnerup killingata tunniussisaqattaarneq iluatsitaartorujussuunikuuaa. Ungasiaq. Tassa dommerit tallitik kivereermatigut isertitseriarnissamut periarfissaq kingulleq una atorlugu Borna Motzfeldt isertitseriaraluarpoq. Målit nikiassutaasut arfinillit. Paama Kreutzmann. Målimiittoq. Siulluaqattaarpoq. Raasit. Aap. Ippassaq Susie Larsen. Naluara unammersuarnerni ukioqqortunerpaajunersoq taamaappasippoq. Aamma ikinersimasoq eqqarsaatigalugu. Aap, suliaasiit tassa. Takutitsilluartuarsinnarpoq uani unammersuarneq eqqarsaatigissagaanni. K-33 periarfissarsiorpoq. Borna Motzfeldt. Tigummineqarpoq. Minutsit arfineq-marluk ingerlareerikkattappoq aajuku. Taanna piffissaq sukkaqaaq. Isiginnaartunut ilisimatitsissutigeqqilaassavarput Ilulissat timersortarfiata ilaani innaallagiaq qaminnikuugami suli iluarsiniarneqarpoq. Taamaattumik mumilivinnermi unammineq pissanganarsinnaanani killittoq atortorissaarutivut qamikkamik aamma inersuarmi suliaqartut allat atortui. TV-mi aallakaatitsinermut attuumassuteqanngitsut atortui aamma taakku qamillutik innaallagissap aqunneqarfiani maannakkut iluarsiniaasoqarpoq. Pia Jensen. Isuanut tunniussisaqattaarlualaavissorpoq målimiittorfik tassunga piareersimalluartorujussuuvoq Susie Larsen. Paama Kreutzmann isuanik periarfissaqallattaartorujussuuvoq minutsini kingullerni immaqa sisamani. K-33 målinik allalinnik maannakkut siuarsimilluarnerminik aqutsiinnarsinnaassanerpoq. Kisianni K-33 måli amerlanerulussuusimasinnaagaluarput. Ilaana. Ilaana L. Petersen ullumikkut taama arsarluartiginngitsuuppat. Ilaa kusanaq. Saa. Pia Jensen isertitsivoq. Uani unamminermi isertitaasa aappaat. Najaaqqap tunillualaavippaa. Iluatsingajavippaa. Ala. Ingiariarlugu. Borna Motzfeldt isertitsivoq. Uani unamminermi isertitani pingajuat isertillugu. K-33 22-artippaa. Muminnermi tassa 17-eraaqqapput K-33, GSS U20 13-eraaqqasut. Mumereernermi tassa målit nikiassutaasut amerliartuaarusaarput. Aamma Susie Larsen iserluaqigami. Ilaana. K-33 måliini. Periarfissat annertugaluarput GSS U20 isertitseriarnissamut periarfissarisaat assorsuaq asserluaqattaarpai. Dommerit tallitik kivingajaalissavaat. Maria Grubbe. Aappassaat isertitsivoq. Team timeout. Silimi kingusinaanngillat iliuuseqarnissaminnut qanormita oqaloqatigiissappat. Hej, hej, tusaagitsi. Ajunngivissoq chancemik pisaqattaarpugut. Måleriissuugut kisianni inuttaat qeqqaqqissaanut. Målmand kikkamaanut. Ilaana taanna Arnannguup eqqartugaa isumaqatiginartorujussuuvoq. Periarfissat annertuut ajunngivissumik pissarsiarisaqattaarpaat, taannaana arsap apuunniarnera GSS-27 ajornartorsiutigigaat. Malukkut, Malu Stenholt. Hanna Petersen kiisalu. Ai. Aana, Malu Stenholt isertitsivoq. Unamminermi arfineq-aappassaa isertitsilluni. Arsarluarpoq aasiit. Team timeouteraangamik GSS U20-rtaat ingerlalluarnerulertarput, pissanganaq una taamaassanersoq. Maannakkut Jelena Lund Jakobsen. GSS U20 måliini isersimatinneqarpoq. Iserpoq. Malu Stenholt. Arfineq-pingajussaa isertitsivoq. Titarneq qaangerlugu. Ila. Inissereerluni isertinnguatsiarunaraluarpaa. Ajunngivissumik Naja Heilmann isertitseriaraluarpoq. Pisseriarlutik måleriallattartortaqarput aamma uku tamarmik inuusuttortaat ingammik. Illuatungaani Aila Piipi. Illuatungaani Najaaraq. Anna Motzfeldt, qeqqaniit iluatsillugu. Najannguaq Veteran isertitseqqippoq, uani unamminermi arfinilissaa isertitsilluni. SK-33 immikkoortumi siullermili iluatsitaat maannakkut aamma iluatsillattaartunngujoorpaat qeqqanut tunniussisarneq. Taamatut immikkut paarinnittoqartillugu inissaqarnerulertarput titarnerup killinganiittut. Tusaalluarsimavoq. Pia Jensen isertitsivoq aamma tagiarluaqqaarpaa målimiittuusoq qanoq inissinnersoq. Passattoramik. Qanilliallaqqissinnaassanerpaat. Qujanartumik paani ippassaq quatsersimaqqasikkaluartoq ullumikkut malunnanngilaq quattoqarsinnaaneranik immaqa kinersereersimavoq qujanartumik ippassaq unamminerit siulliit pingasut ingammik. Unammisut quattoqattaarnikuupput. Sukkasuumik saassussivoq. Ole Maja Køgemeyer. Isertitsuuluni. Uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Una tunioraannertik qanoq naammasseriarniassanerpaat. Tassa. Ammaallualaarikkaluarpaa. Skifte Knudsen. Periarfissarsilluaraluarpoq. Målmandip attoqillappaa taamaattumik aallaqqaataani tunioraannertik aallartissinnaavaat. Inummiit inummut qaangeeriallaqqittorujussuaqartoq ukunani inuusuttuni. Mia E. Rasmussen uani unamminermi K-33 assersuinerani assorujussuaq sulivoq. Qeqqani unitsitseriaasarnini assut iluatsilluaqattaarpaa. Aamma una. Ai, aamma. Minutsit 15-ingajaat ingerlareerput. Målinik kiassutaasut arfineq-pingasut. Aqqutaani qaninnerunikuugaluarpaat. Tassa unamminerit ingerlaqqippata. Norsaq HC kiisalu GSS unammiumaarput angutini. Aap. Taava aqagu tallimanngornermi K-33 Nagdlunguamut unammisussaavoq. Taanna unammineq aamma pissanganarluinnarumaarpoq, GSS U20 aqagu arsanngiffeqassapput. Aamma qasuersaalaarnissartik pisariaqartissannguatsiaqaat. Inersimasunut sukataavissortaramik ullut tulliit marluk maannakkut pingajussaat ingerlasoq eqqarsaatigalugu iluaqutaangaatsiarsinnaavoq aamma ullormiit ataatsimikkut ingatitaalaarneq. Parma Kreutzmann isertitseriaraluarpoq iluatsinngilaq. Målimiittuusup attorsimanngilaa, taamaammat K-33 arsamik aallartittussanngortinneqarpoq. Isuanut ammarluarpaat. Maria Køllmeier. Iserteriakkani iluatsinnagu. Periarfissinngootillattaartorujussuugaluarput U20-t GSS-ermiut isertissinnaasaat, målip iluanut arsaq iserumanngilaq. Ukkuat Aala Pipi Knudsenip tunioraanneq sukkassutilluaramiuk. Taamaalilluni Mia Ege Rasmussen isertitseriarnissaanut periarfissartilluarlugu. Immaqanaasiit taamatut målimiittoq pisassaanngivippoq. Susie Larsen. Uani unamminermi aalajangiisooqataalinnguatsiarpoq, naligiiffiunerulluni una unammineq ingerlaqqaaraluarnikuugami. Qulingiluassaat assiivoq uani unamminermi Susie Larsen. Målillu nikingassutaasut qulingiluaallutik. Aap. Assa. Assa Maja Heilmann kusanavimmi isertitsivoq. GSS U20 nummer 9, Maja Heilmann. Tassa Aala Pipip immikkut paarineqarnerani ukua periarfissanut atorluaasaqattaarput soorlu uani. Najannguaq Kotsalain. Arfineq-aappassaa uani unamminermi isertitsivoq. Atorluaasaqattaartupiloorujussuuvoq taamatut periarfissinneqarnermini. Isertitsinngitsoortut suli takugunanngilarput periarfissamik taamaattumik tunineqarnermik kingorna. Tikivillugit tikillugit inummiit inummut unammisarpaat assut taanna pikkoriffigiarpasippaat aamma siunissami ukua U20 taama assammi arsartariaaseq taamaaliartortorujussuuvoq nunarsuarmi. Duelimi taasarpaat, duel inummiit inummut saneqqusseriapiloornerit. Borna Motzfeldt, isuanut. Taamali Janina Lund Jakobsenip asserluarpaa. Suusimaasut aamma målmandi toraannginnarlugu isertitseriarneq uani. Kisiannili isertitseriarnerani ajanneqarmat. GSS U20 strafferlutik isertitseriassapput. Tamatigut maannamut straffemik isertitseriarnermi isertitsisarpat. Malu Steenholdt piareerpoq. Aammalumi iluatsillugu. Malu assorsuaq takutitsilluarpoq uani unammersuarnermi. Qulingiluassaa. Minutsit quliinnanngortut unamminerput naammassinissaanut team timeout K-33-minngaanniit piumasarineqarpoq. Herovre. Godt. Fire. Træk lige vejret. Nu er det lige ved at køre lidt op her. Ikke også? Ro på. Kig nu på målmanden, når vi hopper indover. Vi begynder at brænde lidt for meget nu. Vi tager lige pusten af her. Gode forfindende løb op. Det bliver ved med, hvis du ser hullerne. Men gem lidt tid imellem, fordi ellers så begynder den der bare at trække ned. Det er god tålmodighed, det er gode chancer, vi får deroppe. Okay, chancerne er gode, de skal bare ind. Det er fint, hvis det, vi sætter op. Marie får lige en tur. Lulu kommer ind. Ja? Ja, det må du. Lulu, du er inde i midten. Dækker fløjen hernede. Hey, piger, 10 minutter! Kom nu! Tassa isertinngitsuukkat arlaqalaalermata K-33 taatungaani aqutsisuata Rasmus Kjærløv Svendsenip. Arsaq kaammattorpai målimiittuusoq takulluaqqaarlugu isertitseriarnerit pisassasut sulilu. Aala Bibi Knudsen immikkut paarineqarpoq. Eqqaalaarusussinnaavara, paani immaqa unammersuarfissatut anippallaalaaraluartoq kisianni illoqarfimmi maani aamma taamatut inersimasuni unammersuartitsisoqarnera pingaaruteqartutut oqaatigerusunnarmat, tassami meerarpassuit aamma isiginnaartut, isiginnaariarput aamma massakkut ullumikkut soorlu takusinnaavarput tamaani. Tamanna unammersuartoqarnerata kingorna isiginnaakkaminnik nuannaartorinnilersimallutik. Tassa. Nuannaartorineqarsinnaasut ilaalluinnarpaat Borna Motzfeldt. Timersornermik aallussisinnaalersinnaanermik soqutiginninnera aamma qaffassinnaasarmat. Imaassinnaavoq maani assammik arsarneq ilissani soqutigineqarnerulertoq, neriuppunga aamma taanna piumaartoq. Soorunami aamma sineriammi. Målimiittoq toqaaginnarlugu. Manu Steenholdt isertitseriaraluarpoq. Suusip toqqagaasinnaanera uani unammersuarnermi, unamminermi uani. Ima ineqarsinnaasuni ilaalluarpoq. Taava aamma assineri. Assersuineq eqqarsaatigissagaanni suliarujussuaq Mia Rasmussenip naammassinikuuaa. Kisianni Manu Steenholdt GSS U20-ni. Ilaana. Unamminermut. Soo. Assorujussuaq pingaaruteqarpoq. Assersuinermilu saassussinermilu sunniuteqartorujussuusarpoq. Mia Rasmussen uani unamminermi tallimassaa isertitsivoq. Taamaasilluni målimiittuutaasut quliulerput. Ai. Annerpasikkami. Imaana orluarsitaralaarpasittoq. Qujanartumik nammineerluni aniartorsinnaavoq. Pia Jensen. Seeqquminik nikittuutaralaarsimanngikkuni. Qanormita una naammasseriarniassuaat. Saa. Manu Steenholdt. Qulissaat. Qungujullutik trippilerput. Nuanneq. Marlunnik pointinnattussanngornertik allaqqussinnaajunnaarmat. Unamminerup sinnera annunniarunanngillat. Attaavissuaq inuutillunga immaqa qungujullugu trippilertumik takuvunga. Nuanni. Tassa taanna. Aamma Najannguaq Vetterlein. Taamatut periarfissinneqarnerminik atorluassaqattaartuarsinnarpoq. Pornap tunniussaasut qassissarisimassanerpaat uani unamminermi titarnerup killinganut. Takunnillaqqittorujussuusarpoq. Titarnerup killinganiittoq. Tunisassanngoraangat. Paarineqarani. Minutsit arfinillit sinnilaarlugit amigaataapput. Elina Lund Jakobsen assiilluarpoq. Taama Kreutzmann. Tummartoorpaa aamma titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq. Tamatumuuna isertikkaluaqaa. Aap. Soorluuna Aali Piipi pikkunaalliulaarpasittoq. Tassami. Kisianni immikkut paaneqarnera soorlu Najannguaq Vetterlein. Iluaqutigikuttoorpaa. Ilaana. Immaqa aamma taanna isumaliutigeqqinneqarsinnaavoq immikkut paarsineq. K-33 unitsinneqarneranik imakkiuneqartut. Kinguneqannginnami. Taasissaannginnami. Aamma ukua isersimammersortorujussuupput unamminerit peqataaffigerigaat siulliit eqqarsaatigissagaanni Pornakkut Miakkut isersimangaatsiarput ullumikkut. Ukkaak. Naja Heilmann. Isertitsivoq. Tassa Miap unamminermi siullermi immaqa anniaatini qaangeriartulaalersimasinnaavaa, taamaattumik isersimangaatsiartorujussuuvoq ullumikkut aamma. Timmilaarunaraluarpaa. Malu. Nukipparujunnik Malu atuisarput unamminerit tamakkerlugit. Artali isertitseriassutigisaa tiguneqarmat taamaattumik. Taanna aamma ujalunut sakkortusinnaavoq, Artali aallareersoq tiguneqartoq. Annertuumik tiguneqarsinnaasarami. Tunniutiinnalersaanngilarmi aasiit aamma. Ilaana. Fighterivissuuvoq. Kersuutillammak tunniutiinnarusussusermik pigisaqanngitsoq. Malu Stenholt. Ala, maliuppaat. Iluatsingajavikkaluarpaat aajumi. Ammarpormi. Missiala sinnerpaat isertitsivoq. Unammisanut taama qanitsigaluni arsamik paarsilluarsinnaaneq assut inuusuttunut pikkoriffigineqartoq malunnarpoq. 3 sekundimik sivisussusilimmik arsaq paarineqarsinnaasarpoq maleruaqqasut malissagaanni. Aamma pingasunik allorsinnaapput arsaq paarinerani. Tassa isiginnaartunut ilisimatitsissutigilaassavarput Ilulissat Timersortarfiani innaallagissap iluarsiniarneqarnera pissutigalugu tassa nalinginnaasumik muminnermi assiliiviit ukumaannartaraluaramik, kisianni taava imaluunniit unamminerit akornanni assiliiviit ukumaannartaraluaramik, kisianni atortorissaarutit iluarsineqartussaammata qamikkallarneqassaaq, kisianni tulliit arsarnissaanut piareertoqarpoq. Piareertoqarumaarpoq. Taanna ilisimatitsissutigeqqaalaaginnarparput. Naja Heilmann aatsiaannaq isertitsivoq, dommeri siggartussaassaaq ilummut isersinnarluni anillariarlugu. Suu. Tigoqqimmagu. Taamaassinnaanngikkaluarpoq. Suu. Kisianni una isertitartortussaatinneqarpoq. Susanne Sporsheim. Ai. Kakkaak. Parma Kreutzmann. Toqqaannartaarsitsigisaminut uani assorsuaq unammillerluarpoq. Tassa qulakkeeqqavaa maannakkut K-33 pointinik marlunnik pissarsinissani. Taamaasillunilu bronzennanniunnermut angunnissani qaninnerpaanngorpaa ukununnga U20-nut GSS-imut sanilliullugu. Tassa Ulla Bulla Knudsen maannakkut aamma isersimavoq. Dommeri killutik kivingajalissavaat isertitseriarniarnermi pisoqarfiunngitsumik tunioraanneq sivitsormat. Sivitsoq, suu. Minutsit ataasiarfallu. Isernerupput. Asulerneq takkussimagami. Kukkuluttornerit takussaangaatsiarput minutsit uku kingulliit. Team timeout. GSS U20-minngaanniit piumasarineqarpoq. Angusinnaanngilaat kisianni qularnanngilaq kusanartumik naammassiniarnissaa uani siunertaanerusinnaasoq. Hej. Itisuugalersaalaariarluta. Tassa taamaappoq, taamaassimavoq. Tassa. 5 over, direkte, Najaara. Malu. 5 direkte. Ila. Taava ajorpat ingerlaannaq fløjimut. Ataanut nakkartissinnaavat ajuussappat taava fløji. Panga. Nok, ana. Tigugukku qeqqata tungaanut lang bue. Taava pressi aallarteqqissuarput. Ila. Hej, nuannersinnaamassi tigummi. Ila. Siunertalimmik uani iliuuseqarput. Unamminerup kikkut pointinnannerannik kinguneqartussanngornera allanngortissinnaanngilaat, allanngortissinnaavaalli kusanartumik uuma unamminerup naammasseriarnissaa. Takutitsilluartorujussuuvoq Malu Steenholdt uani unamminermi. Aamma ippassaq. Ajorsaraluarlutilluunniit toqqagaasoqassappata. Unammilluarnerpaatut uani. Aana. Aana. Siannitsitarneq qaangerlugu tummarsimavoq. Taava K-33-kkut eqqarsaatigissagutsigit Susie Larsenip assingai 14-iupput unamminermi uani. Arsartumilli toqqaaniartoqarsimassappat ukua tunioraat marluk akornanniariaannaavoq aamma Porna titarnerup killingata tunioraalluartorujussuuvoq assersuinermi aamma sukataarpat tamarmik. Unammineq naammassilluinnalerpoq. Strafferlutillu isertitseriassapput. Eqqaasat straffertinneqalerpoq. Nuula Pula Knudsen. Immaqa Qaqortumi sillimaqataasoqarpoq. Ulikartumik. Ulikartussamik. Isertippaa. Hej. Kakkaak iligisai sumi tassorujussuaq nuannaarutigineqarpoq. Iligiit nukarlersaat isertitsimmat. Ai. Saarnaja Heilmann kusanavimmik isertitsivoq, isertitani arfineq-aappassaat isertillugu. Aakanna Nuula Pula Knudsen iliminut eqitaarneqarpoq. Taamatut tapersersuisarput taali taamaassooq. Tassa K-33 bronzenanniunnissamut periarfissagissaartorujorujussuanngorpoq maannakkut. Inersimasutut namminersuartarneranni isertitaa kingulliugunanngeqisoq. Ilumut. Målit inersimasut unammisarneranni ammarpai. Uani unamminermi arsarluarnerpaaq nalunaarutigineqartussanngorpoq. Uanilu arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq tassanilu ataqqinaammik ilaasortaqqut Kaan Iversen, Nagdlunguamut tunniussissooq. Tassanilu toqqarneqarpoq K-33-ani nummer 15, Gunnar Motzfeldt. Suu. Kissassornermili torna. Sukataarusussuseqarluni aallartikkami. Tassa inissaminiilluartorujussuuvoq Gunnar Motzfeldtip uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarnera. K-33 34-raarpoq. GSS U20 26-raartut. K-33 bronzemedaljiussinnaanissaminut inissisimilluartorujussuanngorpoq. Unammissusia tulliit GSS angutit taavalu Narsaq HC maanna piareersalerput, taakku piareeriarpata Ilulissat timersortarfianinngaanniit aallakaatitsineq nangissaaq assiliivit qamikkallartussaapput, kisianni tassa piareeqqittoqarumaarpoq uku unammissusia tulliisa aallartilerneranni maanngaanniit apunngaarlaarpugut.